Hmm? Tadi bisa. Iya. Dia langganan ke situ apa? Hah? Dia langganan di situ. Orang Indonesia juga. Kayaknya dia lagi di media. Ini nggak ada flat hijau gitu. Gimana? Ada kok tadi yang mana? Ada. Sana kali yang masih standar tadi loh, Malaysia. Ya udah sana aja ya. Oh, ini halal juga nih. Ini halal juga. Mau nyobain? Oh ini juga mak, ini mas, ini bisa. Hmm? Hmm. Iya, makan. Ini harganya berapa? Breakfast. Oh. Jauh-jauh ke Singapura makanannya kayak gini. Nggak tahu yang dimakan apa ini namanya, makanan India. Set meal. Set meal. Jadi satu set makanan. Set meal. Oh gitu. Tapi nasinya gurih. Ya. Nasinya enak nasinya, tapi lauknya nggak ada. Lauknya cuma Ini kerupuk. lauknya satu semua. Enggak. Ada tapi bayar kan. Jadi di pintu bayar mahal $8. Ya. Ini lagi di mana? Iya, ini lagi di mana namanya? Jawel,
Ayo jalan yuk. Ayo jalan yuk. Ini jalan sana. Iya. Mana emang? Ya. Apa? Tapi yang belakangnya coklat. Iya. Ape. Iya. Saya mau. Ayah mau. Aduh.